Pini puthot neli la Jitan Phangcho YouTube along pen nanglitum aphan Karbi Anglong angkangpi apulitum aphan rat aphan kepaklang ponji lahelo. Non nelitum dambom lake ladak Pu Dipluso nelitum methang arong atovar nangthulo. Nelitum Duar Bagori along. Lake Pu Dipluso ta dora arat atum aphan lo. Kedam atovar lo. Lapen laso adim nangpaklang ponpo nangtum nanglang non. Si labangso alangroi tender kor-etlo pusi kedamtang mende pachinilo lapuson ala alangroi. Lahenlo Bronson Akhat. Lake Dipluso lapen Dadhora kedam atovar lo. Si labangso adim batai tin election sitame labangso adim halo dilong nangdon pipo pu rat aphan isi vote kethang-i. Sitame jo, don delang jo, langtha. Lahelo. Jo, gari aduk dopikpik. Aduk dolo, gari. Ne jongsi pachobai pulote la dolo ke jadi. Jo, neli sewek lo gari ta. Jo, langtha. Jo. Be, masa beng no. Si jo, tovar lapu halo. Lasi neli labangso YouTube achatai along pen Karbi arat atum aphan kepachini rano. Non itum labangso kangtang kring non BJP sorkar. Dipluso lapen Dadhora arat aphan ke batai batai election ahutsi vote kethang aphansi isi ke kechak chot. Bonta pini an sitame labangso atovar lapen dolong pini an tame nangdekhe. Lasi jongsi neli chipindak seta jongsi neli develop ko pusitame nelitum rat abang ke nanglitum rat atum labangso video along theklong dak ko. Kadevelop po abang ke avelang. Si ladak pu Dadhora lapen Dipluso arat government ajob ke isi kachingthur nat tame tovar lapen dolong labangso atomon nangkejap keme ke kave pinla. Dei. Kebi kethi. Keman kebi kethi aphi mangphar. Dei, kedam atum ta dubi bigil jalang tha. Oh, lahai ke. Yo. Theklonglo ma don atum ho. Non along dolang ta. Nangpaklang po la lang barikha ahut ke hat un-e. Lake, kelang aram akhat pulo. Dei, hadak kaprek ko nangpaklang pon thupo dei. Ladak ta ghat lo dei, ladak ta lepo. Lepo ladak ta la barikha ahut tame lang hat un-e. Student atum tame lang hat un-e. School kedun longle nini nithom lapu-an adim lo dei, ladak halo, ladak ta isi danger nai adim lo dei, ladak ta. Nangtum thek pon longpo dei. Non ako bortoman chek adolong si kedon jo ho. Lake asap u bai hum dam dorbe lambe. Jo. Halo. Jo langtha atovar masi. Danger pik bonte. Ajat ason leke pon kevan. Sitame kedam kevang abang pik an. Dipluso Dadhora arat. Lapuson lo jo. Jo. La Diplu aroi lo dei. Jo. Kachethap atum duk sop sop. Kevek abang ta jo dei. Pilot abang ta duk sop lo. Jo. Lasi pini Dipluso arat tame, Dadhora arat tame, kedam kevang ke pini anta kejoi ke ave. Thengdang hor abang ke ajo muchot lo tame. Langthe langthe ho ke keso ke-un-e. Tongsekot. Ini daprang nangji akeso tame hospital kepon tame isi kasiksak do. Kedamtang ta pu-o lason thaklo. Ilitum Dipluso arat ke. Lasi non BJP asorkar atum non MLA election nanglelo. Laso abang ke dolong tovar ta nang unai pipo ko lapen masa ko bali thap pipon pipon ko rat aphan pamang ko. Ke lapuson chot abang ke batai batai ta pachobai. Ke nanglelo non Karbi Anglong pai kelo. Ke non abang ke rest and rest dolo non abang ke. Kedo tovar pen chenglok, dolong me kipi lapen kaprek kaprek kedam kevang asar bai kimi pen sing hai hai pen. Non si akali ke pute non asorkar abang ke kedam chiang ring lo.